susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ano nga ni? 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 Napakiana hira. Ano nga ni hit mabubulig hitat gobyerno, haira magkadrudelain nga problema, haira panginabuhi. Ano nga ni hit aton mahihimo para makatabang hit aton kalugaringon komunidad. Ano nga ni hit iyong mga pakiana? Wis, aadinaan baton. Ha? Ano nga ni? Ano nga ni? Selling pa nga, your waist is already there. Amo to na akong gintikang na 500. Maupay nga aga mga kapamilya, usang espesyal nga adlaw tungod nga iton programa nga ano nga ni usa na katuig. Kumusta ngayon mga kaano nga ni? Kaano nga ni mababato na liwat iton aton Sabado iton damo nga pakiana. Igataw pod naton iton usa nga successful nga negosyante Tacloban ni Mr. Edwin Manyas. Kamo mga kapamilya nagkikita ipapabato naton itong mga pakiana ngan aton liwat ibabaruan kung ano itong mga sekreto ni Mr. Manyas kung kaya ano naging successful na usa nga negosyante. Maupay nga aga, Mr. Manyas. Maupay nga aga, Ranol. Ran. Sir, itong Maupay nga aga gyapon, nakikita ang TV program, ano nga ni? okay, sir. Sir, nakita namon ito mo restaurant business. Gusto namon hibaruan, tipaunan no ka nagtikang. Hindi nga mo negosyo. Actually, ano, pagtikang ko ni nga Stephanie, ini nagbiling ana ako yung lugar. Amo to primero nga pagtitikang at negosyo. Location. Tapos, biling akong paragluto. Siyempre kami na magluluto. Di rin madali yung restaurant Oo. kung rin para luto. Tapos, amo ito na, tikang ako Stephanie. Before itong Stephanie, may daga ba unang nga negosyo before hindi? Nagnegosyoan ako yung pigiri. Kauman ng pigiri, nag-meat shops ako, Stephanie Meat Shops. Tapos diretso na ini. Tapos, siring ko, may dan ako meat shop, itsunod din restaurant. Okay. Kaya ano nga eat all you can? Ini ba nga pinagi ito ng food business in diri daw kung nalulugi? Tama ba? And eat all you can yung concept, ano? Nakita ko Tacloban na waray eat all you can. So, nakita ko mga di opisina, Mga estudyante nga may dalera 1 hour break time. So, kung makatira na sa restaurant, kulang ito sa kauras. Pagkaon pala ito, no? Oo, mag-order pala. Mag-order, pagsulod, mag-order tapos, okay. So, kung nakita ko itulukan, makadto na hira itong restaurant, makaon na lang for 30 minutes, so may na pera 30 minutes para magpauhay. Okay. Diba? So, makasulod pera tira. Makakag-relax pa sa Makakag-relax pa. Tapos, nakita ko nga, itong trend yan at Tacloban, madali na, paspasay na ba? Titikada mo itong mga negosyo. Titika damot negosyo, nagtitika traffic liwat, Titikada mo tao nga napakan. titika damot tao. So, at least, pagkato ni rito nga eat all you can, makaon na lera, ma-enjoy perat kadamo ton sura,
Kung ano tira gusto, ato na. Oo. Kontento. Kontento. Pero imo na ba talaga inihilig iton pagkaon? Or may ikaw ba talaga may hilig sa pagkaon? Actually, waray ko na kunali sa panluto. Pero kay siring ko pa, my wish is already there. Ito nga, ginambisyon ko, magkamayada ko restaurant. Ambisyon talaga nimo. Oo, ambisyon ko talaga nga magkamayada ko restaurant. So, buhat ko ito. Nga matuman ani mo ambisyon. Matuman iti ambisyon. Kasi rin ko, kung ano iti ambisyon, matutuman ito kung bubuhaton mo. Ang problema na lakon ano nimo ang pagtuman. Ang problema ito, tikangan mo. Siya Kailangan tikangan mo iti mo ambisyon. Kaya kung maging ambisyon ka lang, di mo bubuhaton, Wala hindi ito mahimo. makaulpot ng ambisyon. Okay, mag-aambisyon ako. Buwas may dako sa rakyan. Buwas may dako sa rakyan. Di ko rin paggawas ko. Tapos programa may dako sa rakyan. Yes. Depende lang ngayon iton kung paano nimo bubuhaton titikangan iton usang ambisyon. Yes. Okay. Pagtikang good, ito importante. Uwaray bahay mo sumulot mo na huna nga siyempre may di nato malilikyan itong competition. Well, mas ma-open at may kompetensya. Kay nata-challenge ka, at the same time, itong mga customer mo, nakakagpili. Kati man nakakag-decide kung hanot mo ropay. Positibo liot na yung pagkitang competition. Positibo, actually. Dirisingon nga, one of my, competitor, one of my opportunity. Imo? Oo, may dako competition. Kay kunwari kompetensya, Kung wala'y kompetensya, wala'y challenge. may papel ba itong swerte? Hindi nga imo pagiging usang successful nga business man? Well, in my part, in mindset ko naman, in mindset ko Ano na, ambisyon ni mo magkamay na restaurant? Siring pa nga, your wish is already there. Siring ko nga, successful ko rin. Kay nakikita ko good nga, ma-open nga negosyo kay pagkaon. And everybody will be enjoying and eating food of kadamot different, kadamot klase nga pagkaon, di ba? Ito nakikita ko good nga, magiging successful good ini nga business. Balikan ko lang imo sinisiring nga imo prinsipyo, what you wish is already there. Ano itong karumsignon buot nimo ini ipasan to? Karagsingon, ikaw gusto ka maging basketball ka nga star. So, ada na ito. Itong karagsingon ito nga, damo na itong mga basketball star, di ba? Nakikita mo na ba kung nag-ano na pag mulay, ano tiraging bubuhat. Disubdon mo tiraging bubuhat para ka maging basketball star, di ba? Para tumawag basketball player. At at basketball na kanto. Kay mapuri mo. Oo, di ba? Kung gusto mo maging engineer, at tukat mga engineer. So, makikita mo na paano maging successful. Actually, nabasa ko ito nga libro nga, your wish is already there. Actually, wala pagkapakito ka ba? Kaya ito siring pahan libro, everybody in this world are intended to be happy. Siring pa, we are intended to be successful. Okay. We are also, all of us are made from God, di ba? Hindi mo kung kitang gano'n, ito siring ko nga, wala ito pinili. Diri sigun nga, reko ka, successful ka na. Diri sigun nga, pobre ka, diri ka successful. Everybody is successful, di ba? Just like you run. You are also successful, di ba? Okay. Di ba? Wish ko dyan siguro ito. Everybody is successful. Even a tricycle driver is a successful, di ba? Depende lang siguro kung dabis yung tricycle driver. No, depende ito imo. Satisfaction. May naman Rico nga diri pa satisfied, di ba? Di ba? Eh, gusto mas maroreko. Yes. Pero kaya ako din nakreko. Pero satisfied ka na. Pwede. Diba? Damo itong napapausa na amaze kung kaya may dakay sugad nga successful nga business. Usa kahit mga negosyante at takloban nga duruhin asinsado. Pero may daka ba may isasak doon itong mga karuyag nga batanon nga maging negosyante pareha sa imo naging successful liwat. Ako na experience nga nagnegosyo ako
May dako na kaistoryan mga kadaan nga negosyante. Ito sa nga kuno nga negosyo, nagkikinanglan din panahon para ito't pagtatanom. So sila na akong lolo, nga pagtikang na ikot negosyo, kay it takes time. Ito po sa nga negosyo. Kinanglan ko ditong panahon. Di rin ito para itong sumart nga, dako na, nagtikang gyapon itong kagote. Gote, tapos Oo. So tak ma-advise it gusto magnegosyo, pagtikang na kamubuas. Balitaw, iton iba gusto magrekodayon. Dapat ba nga ikadito na huna iton usa nga magninegosyo dapat dayon magreko. Adi good pwede nga mag-reco dayon kay kung mag-reco ka dayon di ka gyapon ma-enjoy. Kay itong tao na enjoy iton para itong ginaagian mo ba Hinay-hinay. Oo, hinay-hinay. Pero magre-reco ka good kung imo bubuhaton. Pagbuhat na lat kulang. Oo, magre-reco ka. Kay kung siring pa kung na-income kan 100, una mo pag savings, mas savings ka ng 20, ito 80, igagastos mo. Magre-reco ka ito. Pero kung na-income ka ng 100, gagastos mo ito 200, aw. Sobrang dogi. Di ka Dogi, matik. sobrang. Simple ba letot mathematics ba? Simple. Iton may nabaliwat mga problema nga ginatubang nimo nga dako talaga epekto liwat iton imo pagninegosyo. Well, siguro mas maupit ito na agi kang problema. Kaya nagiging makarit ka. Kumbaga, sano ka maging general, maagi ka ng gira, di ba? Nga permanente talaga ito. Oo, pero ito na eskwela ka, kung nagsasayo ka pag-answer, naibabaro ka at correct answer at sunod, di ba? Mag-aaram ka good. Naibabaro ka good. And siring pa, if you make a mistake, the next thing you will grow. Di ba? Ayaw pagpadarah ito nga mistake. Ito nga mistake, ay kami ito kahulop. Siring pa nga. Natural lang siguro, no? Oo. It is a challenge. Just like an inventor itong suga, nakapira yung magsayop, di ba? More than 10,000, a million times. Kutob before nga maperfecto niya. Mas maupe nga ito nagsasayop ka, kaya nababaro ka. Dapat ba itong negosyo haluan himbisyo? O kung negosyo tapos serbisyo? Balsugad ba ito? Di rin good pwede haluan Bisyo. bisyo. Kaya Okay. siring pa, you cannot serve two master. So, bisyo, another master. Ang business is another master. Di ba? Kung negosyo, negosyo. Negosyo, negosyo. Kung may bisyo, di another Pagbisyo master. na lang. So, there is a common word of saying nga, you cannot serve two master. So, focus ka mo business, 100% you will be successful. 100% ito mo time, panahon igahatag ng negosyo. Sir, pero natin mo edad? I'm already 47. 47. Yes. Aside lahini nga imo wish nga natuman na, nga na-interview ka din ngani, nagkamay successful nga negosyante, may dagka pa ibang nga wish. May dako pa ibang wish. Pwede na akong mabarwan. Bakit pagkalaki magkahulig? Well, ang wish ko actually, makabulig gihapon ako ni mga tao. Amat akong wish. And one of my wish nga ma-interview ako, pero I cannot imagine I am now interviewed with Ran. Ano nga ni? Di ko yun ma-imagine nga din ako. Yan na dapat talaga. Okay sir, may na ba mga leksyon na kinabuhi nga pwede gap naton iton nga leksyon may pabot liwat naton ito naton mga magkirita? Well, ako, damo na ako nagkamali. Ito nga, nagka-problema. At ak masisiring itong magninegosyo, ay kamukadlog may dito mga problema nga maabot. Basta, totoo kilatim negosyo, ayaw pabay ayaw kahadlok ito nga problema, kaya ito nga problema, sunod ito, success na ito. May tatak masisiring. Okay. Damo sir nga salamat nga hinaut unta nga usa kami ton nakatuman itong imo wish. Damo nga salamat, damo ton amo ni baruan. Thank you. Damo ton nabaton nga pagkiana. Mga kapamilya, patilaw pala ato boy namano pala naton adto para ton usa ka tuig nga espesyal nga edisyon itong programa nga ano ngani. Niyan pagbalik naton usa pa nga successful nga negosyante tagluban iton aton igkakahimang raw. Standby lang kamo, mabalik itong programa nga
ano nga ni. Balik kita itong programa nga ano nga ni. Mga kapamilya, kanina ato na nasabutan itong isikreto ni Mr. Edwin Manyas, ito niya negosyo nga pagtaga-restaurant. Yan ha, usapa nga durong nakaka-inspire ni istorya, inusa nga successful nga negosyante. Kakapudat naton Mr. Ruel Ladera, usa nga tag-iya ito na printing shop at nga advertising. Ngan sumunod na gihapon itong negosyo nga renta-car, ngan bago palaliwat nga sumabak itong negosyo halarangan itong travel agency. Mo pa'y nga aga, Sir Ruel? Mao pa yung agaran ran nga naton mga TV viewers. Kanina, Sir, nakita naton na itong sitwasyon, I mean, sekreto ni Mr. Edwin Amanyas. Ikaw ay sa gihapon nga adi, successful na nga negosyante. Gusto na mo ni Barwan. Gusto na mo ni Barwan, paano ba nagtikang itong imo negosyo? Actually, ang akong negosyo is dirito yap linano bagan by chance latiya nga ano na nag-eskwela ako third year college ako. Nakada ko pattern nagbo-board pala ako tapos timing lang nga may nag-grant ito dito tamo na tubangan nga waray pagpadayon. So ginsugo ako namon landlord kay maraman hiya nga mahilig ako mag-lettering nga nagpa-lettering layaw hin for rent. So, pakyanan ko, pera trend, saring niya nga 500. So, baka nag-isip-isip ako, 500, bangin, pwede ko maano nga, bisan ako mga drawing laba. So, ito na nag-horam ako na ako ng call, actually, intagan ako niya, yung 500, ito na ako gintikang 500. Tapos, nagtikang kahit nga negosyo, 500 pesos. Tapos, naghoram ako lamisan akong sangkay, lingkuran, tapos, pentel pen, yan yung mga colored pencils, amo na ako pagtikang kanuna. After itong 500, ano na itong nisod nito? Pag ano ko, akong mga trabaho is ano man la, mga drawing, lettering, mga school projects, na income ako sa kadlawin 15 pesos, 30 pesos, so gala ito ba? Then, after few years, na diri pa man ako nga ni maram hato magprintin mga t-shirt, nagtikang ako talang waray, akong talaga maram, bond paper pala kung baga, mga lettering drawings pala. Pero, na ano na lang ako ito nga time pag ano, baro na lang ako. Baro na lang. Oo. Sigurado ako sobra pa ni mo bayad ng 500. Ito nga, hadto nga time ba, sir, ini nga ikaw pala adto ang ako lang ako sa tununan nagtikang talaga. Iton anak ko na to mga tao nga kabulig an mga amon lugar taga didala mga neighbors namon. So, waray talaga ako employee. Mga sangkay ko laban nabulig la akon. Kaya na-eskwela pa man ako, so kung na-eskwela ako noon hirat akong papagbantay. Pagbalik ko, ito nga, nasuga dito. Mahad to nga imo pagtikang negosyo, kutob nga naging, do diretso na may dabaliwat mga failures nga na-encounter? Oo, bagan, nagtikang ako, makuri talaga kapital, kay, diri good man ako kapitalista, so, di da ako ito han kapital. Pero narealize ko nga, bagan, basta may ada kala pag siguro ba, di rin man kinahanglan talaga capital. Importante lang may ada ka talaga may ada ka plan ngan sa ring pa man ni Sir Edwin, ito mo plan, diri mo plan la kinahanglan nimo buhaton. Sir, ito mo mga customer diri la mga taga dinhi Tacloban, tama? Oo. May ada mga customer talaga namon is mga national companies nga nagano Tacloban. Sir, nabaruan namon nga labot la iton Ladera Art Spot na nag-venture ka lagi hapon ni negosyo iton rent-a-car. Tapos yan na bago na liwat ito may daga bago nga negosyo iton nga travel agency. On Bratworld Travels. Namon rent-a-car actually is amon diri talaga plano gihapon ito. Puro diri plano ta akon mga ginano nga negosyo. Kay yan namon peso is nakadaman at bang hayo sang hotel. So may dan security guard nakada akon nga
may sarakyan ako, nakita niya, pwede ko na idulong ko na airport. So, sabi ko, Timing, di ba? daw, baga may bakanteng oras, baga dudulong ko daw laan ng airport. Ikaw mismo nagdadrive? Ako nagdadrive. So, pagtingin ka to, baga nag-enjoy man ako nga, damon ako namimit nga mga personalities, damon mga businessman gyapon nga gusto mag-invest sa Tacloban, baga, say, kumupin na lalugod nga sa ganun. Tapos may na, ano gyapon nga, bagan sunod-sunod na ba, nga, bagan, say, kumupin na ning opportunity nga sudlan, kay kulang talaga ha Tacloban, so dito nga, rent-a-car. Tapos sir, nasabot ang gyapon namon nga plano gyapon nimo mag venture nga to hiton beach resort nga negosyo. Actually, na ano lang ito, ano lang kami kay, since ada naman ako hito from car rental, tapos ada na kami ticketing, mga booking hin, mga tourist na may kakadi. So, pagkita ko, bagan kulang gihapon, kulang na lamon is accommodation. Okay. So, bagan nagaplano gihapon kami nga para kompleto na pagkani, pag pwede ra land transport, tapos may gihapon mga combination nga ira kagatuan. Aba, kung kanina may adahi Sir Edwin Manyas, itulyo ka ni Timo all in one na. Pero plano, pero kinanglain na action. Lagi, all in one na, di na mayan. Tikad to naghihapon. Pero ang iti mo edad yan na, Sir? 37 ako yan na. 37. Oo. Nagtikan nga ni mo edad, ang pagnegosyo, ano itong edad? 19. 19. Ito nga, ito yung edad, 19 tapos 37, ito na itong immune achieve. May da ka pa, labot na itong beach resort, may da ka pa iba plano. Actually, bagan, gusto ko ni ako, one at a time man, gusto ko mag-focus lang kung ano akong sunod next nga baga plano. Kaya, although dami ta akong plano pa nga baga naisipan, pero yan na baga nagtitika, ano naman, ita akong edad. Hindi na parang una nga masyadong aggressive talagang duro. So, yan na, baga kinanglan na, saring pa man, ang tawag ito, preserve ko na iton amon ba, sayang, bayan masayang ba, kundi rin akong pabayaan la. So, kinanglan talagang focus la na. Focus. Oo. So, ini nga yung pag-expand hin iba-ibang negosyo. In karugsig mo nga, dapat mag-expand hin negosyo para I'm free flowing labay itong kwarta di dala mismo na para ako is ami to nga kami di ba nga business para at least di rila ada usab nga same pa man, don't put all your eggs in one basket. So bisan waray di bagan maluya dito sa nga business, at least may ako didiguti ay nga baga mabubunutan gihapon. Pero sir, wala pa ka mo siguro magkasabot ni Sir Edwin nga. Ito mo customer makatulat kan Sir Edwin. Ito ko mga customer, gina-refer ko actually nga diya iya. Ang mamay ka, tutuwing Sir Edwin. Pero di rin ako mag-ano in restaurant. Para matira. Okay sir, ini nga, bata ka pa sumulod ng negosyo, siguro, iba nga mga, may da planong pagnegosyo, may da ka ba, may advice? Actually, ita akong ma-advise lahat mga young businessmen na is siguro diri ra mahadlok. Kay para akon is ito nira mga kung may plano pag negosyo, diri talaga it kapital masing kay waray ako kapital is waray ko kwarta. It kwarta is diri nakakaulang para maging maging successful ka negosyo. It nakakaulang la kun waray ka plano, ngan iti mo plano, diri mo bubuhaton. Kutob la plano. Oo. So para akon bagan kinahanglan talaga na may ka talaga goal hay mo kinabay nga may direction talaga ti mo bagan mo pay bat imo intention makabulig kag gihapit ti mga tao. So tayo may pamilya maging maupay ti imo kamutangan. Sir, itong Hatakloban, makikita naton damo tong mga negosyante, kaurugan mga Chinese, Filipino-Chinese. Waray ba to sumulod hay mo una-una agi bangin aklugod hini ito ba itong larangan ba itong competition? Actually muna iton bagahin siyempre kay bagan titikang pala ako bagan feeling ko nga niya to na diri ko kaya ito bagan maging pareho ira nag-isip ako kay bisan na napakiana ko may dako sa nga sangkay nga nasa ring tag sa nga printer ito nga tarpaulin print mas tag 4 million siko paano daw laki itong makakang 4 million tas na income lang kung tag 30 pesos di ba bagan diri talaga ito maatin ko so pag tikay bagan na ko na realize ko nga talagang diri talaga kinanglan talaga hin bisan ka waray dako ang kapital importante paniguro gud la. Paniguro. Iton sir, iton but ipasabot nimo bisan ano tim plano kun waray pagbuhat, waray talaga hitat. May tatabo. Kun maginano ka lang, magininop ka lang, diri ka talaga magano. Pwede ka bisyo.
Wala Na- talaga ano? ako. Buti. Ano na? Normal man ito na, oo, no? oo. I mean, gambling like that, waray. Awaray hapon. Dapat ba talaga ito negosyo, focus in negosyo kung negosyo? Talaga, focus talaga negosyo. Na, laminan niya na, lately na nagkamiyada na kami, pamilya, hanunan, bagal tao pa, na inom, so ito, baga, pero diri, baga, so kaduro, nagkamiyada na ko pamilya, bagan, nag-focus na talaga ako akong family. So, na akong goal is family, bagan, family-oriented na. So, nga tanan nga akong plano is talagang para kabubuwasan ito akong pamilya. Okay, damo nga salamat sir, damo iton nabaton nga pakiana, damo iton damo iton makukuhang leksyon, damo iton nakuha nga sekreto tikang haimo iton aton mga magkirita. Hinauton ta mga kapamilya, nga iton istorya ni Sir Edwin Manyas nga ni Sir Roel Ladera ina kapurutan niyo hindamo nga mga pag-aradman nga siyempre magin puntaliwat pagdalan liwat ini para liwat ka magnegosyo nga para nagyapon magin masinso na mulupyo. Damo nga salamat. Sulod liwat nga Sabado. Ako ton padayon na magsisiring nga iyo. Itong programa nga nung ngani no sa nagatuig nga magpapadayon paliwat magpapakiana. Ngan padayon liwat nga magbabaton iton damo nga pakiana. Damo nga salamat.